ישמח משה ברענגט א חובת הלבבות, ער וויל מחזק זיין א מענטש, מענטש, עס האלט שוין עשרת ימי תשובה, די וויפילטע טאג איז מען שוין? וויפילטע טאג? ווי האב איך עס אויסגענוצט? וואס וועט זיין? וואס וועט זיין? ברענגט ער א מורא'דיגע חובת הלבבות, ער זאגט א חובת הלבבות זאגט אז א מענטש אמאל א מענטש אמאל אריבערגעגאנגען די טייך, און דער אויבער חכם האט געהאט א זאק מיט געלט, א זאק מיט מטבעות, האט ער מחליט געווען פארשטאפן דעם טייך, זאל קענען אריבערגיין נארמאל, ער ווארפט איינס, צוויי, דריי, צען, הונדערט טויזנט, הונדערט טויזנט, און שוין אנגעגאסן דארטן, און ס'איז גארנישט, גארנישט! גארנישט געווארן! ביז ס'איז אריבערגעגאנגען א קליין שיפעלע, ער איז געבליבן מיטן לעצטן מטבע, די לעצטע מטבע, גיב מיר דעם מטבע, זאגט אים דער שיפעלע, דער דער מלאך פון די שיף, און ער האט ארויפגעגאנגען מיט דעם מטבע האט ער זיך געראטעוועט דאס לעבן. זאגט ער, זאגט ער, וואס איז דער נמשל? א מענטש האט שוין אראפגעווארפן, שוין געווען אלול, ראש השנה, מ'האלט שוין טיף אין עשרת ימי תשובה, ווי האלט מען? יעצט כאפ זיך, יעצט קענסטו זיך ראטעווען, יעצט ווען ער האט, ווען ער ווארפט נאך אריין די לעצטע מטבע בלייבט ער דארטן עד היום הזה, עד היום הזה וואלט ער געבליבן דארטן, אבער מען האט שכל פון יעצט, מען קוקט נישט וואס איז געווען, מען נעמט זיך פון יעצט, מען נעמט זיך פון יעצט, מען קוקט נישט וואס איז געווען, מען קוקט נישט וואס איז געווען, מען נעמט זיך פון יעצט, די לעצטע מטבע האט ער זיך געראטעוועט. צום טשעבינער רב איז אמאל געקומען איינער, האט געוויינט, דער עבר האט פארברענגט, ער פארברענט, פארברענט דעם עבר, פארברענגט, און ער איז געווען צובראכן, צושטאכן, האט טשעבינער רב אים געזאגט, אז דו ווייסט אמאל איינער איז געגאנגען אין די גאס ערב יום הקדוש פארטאגס, מיט איין האנט האט ער געהאלטן א הינדעלע א כפרה, איין האנט האט ער געהאלטן די מחזור, עס איז געווען טונקל, טונקל, און קיינער נישטא אין די גאס, ער גייט מאכן כפרה, אינמיטן איז אראפגעפאלן די ברילן. און נישט געוואוסט וואס צו טון. טאמער וועט ער אראפלאזן די הינדעלע צו אויפצוהייבן די ברילן, קען די הינדעלע אנטלויפן. אראפלאזן די מחזור טאר מען נישט אויף דער ערד. און וואס טו איך, וויאזוי הייב איך אויף די ברילן? איך קען נישט גיין. פרעגט אים, נו, וואס האט ער געטון? זאגט אים טשעבינער רב נאכאמאל, זאלסט פארשטיין גוט די פראבלעם. די מחזור אראפלייגן אויף דער ערד קען מען נישט, מען טאר נישט. די הינדעלע אראפלייגן אויף דער ערד וועט ער אנטלויפן. פרעגט אים, תכלית רבי, וואס האט ער געטון? זאגט אים טשעבינער רב, איך ווייס נישט וואס ער האט געטון, אבער ער שטייט שוין נישט דארטן. ער שטייט שוין נישט דארטן, די געלע די אויך קוק נישט אויפן עבר פון יעצט נעם זיך, נעם די לעצטע מטבע יעצט מ'האלט דאך די טעג די פייערדיגע טעג, כאפ אריין כאפ אריין כאפ אריין און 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 רייסן וועלטן. ס'זענען געזעצן אמאל א קבוצה פון באיאנער אינגעלייט, ווען מ'ווייסט אין ירושלים איז דאך געווען מנקיי הדעת שבירושלים ר' נחום יאסל, און זענען געזעצן א קבוצה פון אינגעלייט און זיי האבן גערעדט וועגן דעם רמב"ם אין הלכות תשובה. דער רמב"ם זאגט אז איינער טוט תשובה, איז דער לשון הרמב"ם, אמש נעכטן היה זה שנוא משוקץ ותועבה, ער איז געווען שנוא והיום אהוב נחמד וידיד, אין א מינוט איז ער געווארן פון א שנוא שקוץ משוקץ ותועבה איז ער געווארן אהוב ונחמד וידיד ביים אייבערשטן. אינגעלייט האבן געזאגט זיי פארשטייען נישט דעם רמב"ם. און די אינגעלייט האבן זיך געמאטערט ווי אזוי צו מסביר זיין דעם רמב"ם. און רבי נחום יאסער איז דארטן אריבער געגאנגען. זיי זאגן א מורא'דיגע זאך, רבי נחום יאסער האט פון דעם קיינמאל נישט גערעדט נאר דעמאלטס. רבי נחום יאסער האט געהאט איין איינציג זון וואס איז נעבעך אראפ פון וועג. אין רוסלאנד נאך. וואס האט גארנישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט אים. נעבעך דער אייבישטער האט אים מטה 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 מטה. די איינציגסטע האט פון אים קיינמאל נישט גערעדט. דעמאלטס ווען די אינגעלייט האבן זיך געשפארט אויף דעם רמב"ם וויאזוי קען זיין נעכטן שנוא משוקץ ותועבה און היום אהוב נחמד וידיד, ווי אזוי קען ווען ער האט געהערט ווי זיי שפארן זיך האט ער געגעבן א קלאפ אזוי מיט די פינגער, דער זון, דער זון, אויף זיין זון האט ער געזאגט, דער זון, ווען ער זאל קומען יעצט א קלאפ אין טיר דא ביי מיר און שרייען טאטעלע איך וויל צוריק קומען, אוי ווי מיין הארץ וואלט געווארן פול מיט שמחה. איך ווייס ווי ער איז געווען מיט זיין טאטע, ער וויל צוריק קומען צום טאטע, טאטעלע איך וויל צוריק קומען, אוי ווער מיין, דאס איז פשט אין רמב"ם, א איד גיט א געשריי אן טאטעלע איך וויל צו דיר צוריק קומען, א איד דערמאנט זיך היינט איך כסא הכבוד איז דאך דא, ער דערמאנט זיך צו ווי ער געהערט, מאין באת ולאן אתה הולך, און ער נוצט אויס די צייט. ס'איז געווען דער מגיד, דער גרויסער מגיד פון מעזריטש, האט געהאט דאקטער גראדע. איז געווען דער דאקטער זון. דער דאקטער, און האט אים אמאל געבעטן, רבי, ער האט אים אויסגעהיילט די פיס. ער האט אים געבעטן, רבי, איך הייל דיר אויס די גוף, זיי הייל מיר אויס די נשמה. האט אים געמאכט פאר בעל תשובה. ידוע, דער גרויסער בעל תשובה. אמאל איז דער דאקטער אריינגעקומען, דאקטער גראדע, און ער זאגט רבי, יא ברוך השם, איך לערן, איך דאווען, אלץ, אבער די מחשבות, די אלטע מחשבות שטערט, ס'לאזט מיר נישט קיין מנוחה, די אלטע, די אלטע, די אלטע מחשבות. האט אים דער מגיד געזאגט אזוי, ס'איז געווען אמאל א מענטש וואס פלעגט פארקויפן אין שטוב בראנפן, בראנפן! און כסדר איז געקומען דארטן שיכורים, איר ווייסט ווי ס'קוקט אויס א שטוב וואס פארקויפט בראנפן, ס'ווערט אנגעבראכן, ס'ברעכט. ביז ער האט מחליט געווען א טאג, מען קען דאס נישט מאכן, ער גייט ער גייט איבערפירן, ער גייט בויען א געשעפט פון קליידער, קליידער אלצדינג. אריבערגעגאנגען א תקופה, ס'איז געווארן א שיינע געשעפט אין שטוב פון קליידער, אין שטוב, ער האט פארקויפט בראנפן, האט ער אנגעהויבן צו פארקויפן קליידער, א שיינע געשעפט. און אמאל דריי אזייגער ביינאכט, קלאפן חברה שיכורים אינעם טריס, קלאפן זיי, קלאפט, ער גייט צו, בראנפן! זיי געווען שיכור דארטן, די שיכורים שרייען בראנפן! חברה, איר האט א טעות געהאט אין אדרעס, ס'איז נישטא דא קיין בראנפן, דא איז דא קליידער. ס'איז נישטא, א טעות געהאט אין אדרעס. האט ער געזאגט, דאס זאלסטו זאגן דעם יצר, ווען ער קומט מיט די אלטע מחשבות, זאג אים, האסט א טעות געהאט אין אדרעס, איך בין א נייער מענטש. איך בין א נייער מענטש, ס'איז נישט דער זעלבער מענטש וואס איז לשון הרמב"ם, אינו אותו האיש, א נייער מענטש בכלל, ס'איז אינגאנצן אן אנדערע מענטש. דאס זאלסטו אים זאגן, ס'איז אן אנדערע מענטש אינגאנצן. האבן נישט קיין השגות אין גדולי הדור, ר' ברוך בער דער ברכת שמואל, אין כיבוד אב איז געווען נורא ואיום, זיין טאטע איז נישט געזונט געווען, איז ער געזעצן לעבן בעט טאג און נאכט, ער האט געפירט א ישיבה, געדארפט זיין לעבן בעט ביים נאכט, איין נאכט האט ער געשיקט א ממלא מקום, א תלמיד, ווייל מען האט גע'פועל'ט אויף אים אז ער מוז, ער מוז זיך גיין אויסרוען, שיקט א ממלא מקום, אם איני טועה דאכט זיך מיר דעמאלטס איז ער אוועק, און ר' ברוך בער האט נישט געקענט צוריק קומען צו זיך, ער האט געהאלטן אז ער איז שולדיג, נאך די גאנצע מסירות נפש אין כיבוד אב, האט ער געהאלטן אז ער איז שולדיג מיט דאס. ס'איז געווען שפעטער אסיפת רבנים, די חפץ חיים איז געווען, ר' ברוך בער איז געווען, און מ'האט מסדר געווען, די חפץ חיים איז געווען מיט אים אין א צימער פאר פארן אסיפה. ער האט געזאגט די חפץ חיים האט אים געהאלטן די האנט, און האט אים געזאגט ר' ברוך בער, די לשון הרמב"ם איז, אז ווען א איד טוט תשובה, איז נישט מ'האט אים מוחל געווען אויף די עבירה, נאר אינו אותו האיש, איז נישט דער זעלבער מענטש בכלל. ס'איז נישט דער זעלבער מענטש. דערציילט מען נאך, ר' ברוך בער איז ארויסגעגאנגען און אנגעהויבן צו שפרינגען, א אנדערע ברוך בער, א אנדערע ברוך בער, און האט אנגעהויבן צוריק צו זאגן שיעורים. האט נישט געקענט זאגן קיין שיעורים פון דעם, האט געהאלטן אז ער איז געווען שולדיג אין דעם, ער האט נישט געקענט די כיבוד אב, נישט געקענט, נאך די לשון וואס דער חפץ חיים האט אים געזאגט, אינו אותו האיש טייטש איז נישט, ער איז א אנדערע מענטש אינגאנצן, מיט א הרהור תשובה, וואס האב איך מיטן עבר בכלל, ס'איז א אנדערע, איז ער ארויסגעגאנגען אנגעהויבן צו שפרינגען א אנדערע ברוך בער, א אנדערע ברוך בער.